Pung dang chang nangin abol pon, Kuki hon kana hou u ahi. Ka houna uva chun keihon, keiho ding tin kabol pouvin, agam pumpi hi. Longja kihouna uva chu asei lhu uva, Lonpi a kihouna uva Haolen hon asei u chu, jou hijongle ven, agam neite kahiuve ti phondohna, hiche gal hi dou diu ahi, ati jou uva, hung kipan uva, abol u ahi. Manipur pumpi ihuh u ahi. North East India pumpi jong ihuh u ahi ti thei ahi. Hichun amaho pao jong kibang lou ahiu chun apang khom thei uva ahiu. Eihon ibol jouse u chu Kuki ho ding sesa ibol u ahipon. Agam pumpi ihuh u ahi ti hi golhang hon sumil un lang. Abol theilou nau chu pao jong kibang lou ahiuvin amaho chu. Kukite chu penpi pao a kibang dingkhom, chule British ho jong sat ngam a, kithi jong kithi hen ta, kihaselna bol uva Longja chu, hicha chu Teson gal chan bol u ahi. Aginchat sang uva hat jo u ahi. Mihem hatna kiti hi tamman jong ahipon, aum tasun chun kilungto tah a napan u le, imasang uva ating ding chu, thudih nabol u le koimacha tin jou lou ding ahi. Thudih louva mi bol lou ding, thudih sei ding, chule kichat lou ding, ichenna igam hi, eiho gam ahi, ti thei diu ngai in, Kuki ho hin, ti hi isei nom mang hih un. Ichau le le, jeh uva nasei ngam lou le, ichaunau chu, mi gam a chau hipouvin, igam mi dei lai lai a kicheng le le thu ahi. Kagam neite ihiuve tina chu kamo seh ahipon. Hiche gam huhna chu British koiman jong asat ngam lou. Jhansi lengnun chomkhat asatna lhako. Hiche tilou chu India pumpia hi Kukite banga British dou ngam chan umlou hi ahi. Hichun hiche Jhansi lengnun lhako asatna anga Hichea pat a chu gam hi amahon alo thei u ahi tia la ding chu Kuki ho hin isat ding uvin, achedoh kei u chun Kuki hon amahon u akam e ti chu kisei nom poi ti hi namelchih diu hin tin. Kuki ho seh seh ding ahipoi, agam pumpi hi Kuki hon pu le pa te long uilou a um tamtah hiche gam huhna hi ana lem ahiuvin. Atu achate jong um intin. Lungthim phatah a bol uva, gal lamkai pauvin, athina kihet phat a, athi lum a lum a, ahung a, avepa chu, tah chapa tah, adip lai tah kap peh a chu, achoma kikap ni kiti ahi. Hitabang hatna kineipa hi mansa hi un chate naote. Hangtah na pan diu. Mi then umlou ding, mihem kiti chu sopi jeng ahi. Uikhom ding, pansah ding, natohsah ding, koima noiya chelou ding, leiset chu ibonchauva ding ahin, ahang thei, apao thei ho dinga asem ahipoi. Igam u hin, kagam ahi ti chu tuchah khel nang ding un ta, chang chu themkhat va asei hin. Tin koma tao ti. Kakipah uve Pathen, nangman tuni kiti nikho neipeh nalai uva. Nangma nahin, keiho jong nanga kona hung. Leiset a hi chomkhat leng dinga neikoi u ahi. Hiche kalen kah uva hi. Mihem hi nangin nadei lam kabol uva. Chule thilpha kangaito uva. U le nao chenkhompi ho toh jong kilungsetna um theina dingin. Katu kachate ho. Ahelou um jongle, alungthim a seipeh in lang. Beisan lou ding, kichat lou ding, han ding, thudih mol ding ti hi. Asakha uva kipoh cheh uva, lunglen tah a, a hinkho sung uva, gal adou theina diuvin, nangman mangchan ta, akipei le ho jong, damna pen lang, bolkhel louva, adih abol theina diuvin, alungsung uva thu sei jing tin, Pakai Jesu min in katao ahi. Amen.